In the shadow of the cross, mumthuzi wa mtanda, kivulini mwa msalaba. Jesus, keep me near. The cross stood tall on Calvary's hill, where silence screamed and time stood still. The Son of God with thorn-crowned head embraced the pain for love he bled. Inde anapachikidwa pa mtanda opanda banga, m'malo mwa ife anazunzidwa ndi malupanga. Thupi lake linasamba mwazi, chikhululukiro cha tunthu osati nthanozi. Aliangalia juu kwa maumivu kimya, Baba wawache alisema kwa roho safi. Machozi ya dunia yakamwangika nchini, kwa upendo wake asiye na hatia alikufa. Yet that death a seed was sown, a promise whispered yet unknown. The stone shall roll, the dawn shall break. He dies for now, but soon will wake. Kwa masiku atatu okha m'manda, anatichosa chitonzo. Inde anatipasa moyo wa chiyembekezo. Hata hofu haikufika, maana amekufa kwa upendo. The grave will tremble, but light will reign again. Lakini kutoka kwa mauti, nuru itaangaza. Anachosa chisoni natipasa chimwemwe. The stone rolled away and life arose. Kifo kimeshindwa, mwanga unazidi kupenya. Manda zayimika manja, ngati mvula ndi mphepo imfa izagonja. Kwa upendo wa Mungu ndiye mchinjika wa moyo. The cross speaks now, forever and evermore. Love and mercy.